Dices quería traer las precortadas, pero es que me salen Hola, caros. me encuentro aquí desde el Museo Aeroespacial. Estamos haciendo avioncitos con origami y acá con el experto que se llama, Hola, ¿cómo están? Un saludo a todos, Yesid Biancha. y él me enseñó a hacer estos planeadores que vamos a volar en este momento. Los vamos a mirar cómo vuela. Estos son todos los avioncitos que se pueden hacer en origami. Aquí hay varios modelos. ¿Como cuáles? El F-22 Raptor. Sí, Sí, pero aquí tenemos el Tiger Shark. Este es un F-102, un Dagger. sí. Eh, Muéstrame un Sukhoi. Sukhoi T-50. El T-50. Excelente. Uf, qué chévere. ¿Y? Y este es un Saab 39 Gripen, Ok. avión europeo. Entonces vamos a volar los planeadores, que son lo más fácil, lo que aprendí a hacer, porque está muy complicado hacerlos, pero están muy chéveres. ¿Y ahora sí? ¡Qué chévere!